1. juni. Solun. Pristanište. Belo to more. Čustvujem miris batr. Opa, ty makedonský brod. Opa, naše to crveno znameno gore. Se vidi. Opa, kuvata so grčko zname. Belomorska ta kuva. Ubavim. Opa, Rusi nevestio je. Ne se Grkinki. Na zdravje. Odkukliš, Vergina. Branovité milovat, obávat, slyšný ho tancot. Ještě muzika puštěna. A sad da se kačem da se vozom, zamislim. Ne razočara. Crveno to zname, bravo. Bela ta kuva. Zemřemo zdravu od belo to more, od Soluna. Opa, vidí vodit.